sa Veronika Horvátová a zahrám vám na harmonike. Dobrý deň. Dobrý deň. A pani Bila, ja zahrám jednu pieseň veľmi peknú, čo vy ste spievali na vlaňajších hodoch Ružinovských. Ste povedali, že veľmi krásna pieseň a ja to zahrám. A kolik hodín denne foukáte? Jednu hodinu. Hodinu denne foukáte? Áno. A to je jedno, co hlavne, že foukáte? Áno. No keď hrám, ako, keď hrám, tak ako viete, no... No ne, že bych jako... si koupil harmoniku takhle na zimu taky. Až budou průdušky a ta inverze a chřipky, takže bych se z toho vyfoukal postupně. Já bych byla strašně ráda, kdybyste zahrála Honzovi k narozeninám. No, to je jak nádherný dárek. Takový zdravotní. To je na úrovni hašlerek. Stačí. Děkujeme. Ona si Lucie stejně nemůže vzpomenout, že ne? Na sklerozu to asi nebude, že jo, pomáhat. Ne, ale harmonika. Tak můžete jí pomoct, co to bylo za písničku? Co to bylo za že se volá Yellow River. Jakože tak jsem počula z rádia. My chápeme, že toto je terapeutická pomůcka, jako takovou berieme. Ano. Nebudeme to brať ako hudobné číslo, pretože by sme sa museli rozísť aj s inými slovami, len ako sa ďakujeme a to videnia. Moc krát ďakujeme. Ďakujeme. Ďakujeme sa hezky. Úspiešnú letku.